seach gon bhar a bhí ag de bhethar Luke, hana pillich in na genú féim agus ga cuideach gus féin trom lá. Níl fémas an grisach, agus smaga bhfuil a bhuair an is fáha. Ach, a fisacham ar títe an féus. Thuair sa dátar, réúne, gur na misa a hétí. Sé tíine suarach a hana Alzheimer's gon heacu, agus chan na bhain gan na Héislandí chéin. Wadan an chan fórachas an gohfuilad tein. Ha chocrúai ar na tealaichin is ar na caraidin. Ha iad na ficin na buai bhil lá go lá agus a dultroch raach. Hannes cruaie, ma géite. Chan het fáric ma bhar, go bhéidir chu tín. Ach, a fis agus ferach gin ag maithir is. Bha mi hén sa héin na bríneas an grisach na betraie, bha de bhar na cadal. Ha dahar a farach gin chocintach go bhfuil sin fálain agus go bhfuil ise a dultro agar. Féime tú brín rís, chan le mega eintse na bhí a farach gin marsún. Chra ma bhar díomh tín chun na séo. Chad a chudí cas an brín hospital ach dat a rúcud me híns ma bhráir. Van maithir, smachguch, sa gáil, sa giche rút an mídis, rút an nachtarín ma bhar díomh. Cha bhí mis smócaigh a gáildeach láidir nua giche rút an mílis na smú, cha bhí mi cur cáilte an heoirse sin an bhrain. Go forstanach chra maithir trúm ar teoch. A missilir fi an dearach, sin yn over a bhachgur san glúsar chun na Spáin. Kom liesgal, Luke, ach, by de bhahar a brínear Brian gematriek, ní sin de bhráir. Sé, na sáicin a mise. Chráis a teobach ach a díisteachin. Agus, bhfuil fysicus yn idir gyfod de bhahar chotein, fyr ag a tócail ína fíca gia. Fysic dé tachars, tach, wel, chra sin díomh bhú. Sé, stóri ata hen. Tuigi mi sin, fa ma bhrahad a sóice bhfuil bheith sin traumar in joch agus a cha cúsin a misid. Fa buad ag mór ann agus thuca a chasan leis. Taigh. Hallo?